Zena, 30 giugno 1950, giornata della nettezza urbana, a potente ramassa da resistenza zenese alla spassò anche una volta a rumenta fascista, niente, niente congresso nazionale a Zena pei becca morti in camicia negra, cu stramaledetto boia Basile, accelere per mantenere l'ordine all'attento di fermare tutti i pivelli, rei di porto abusivo di maglietta a righe e i camali del porto, che dice che avessano un gancio lungo, due metri e ottanta qua a prolunga, e ci ti otti, e ci si allunga, finale pirotecnico figio, altro che i feghi da fugge, in ten inferno lacrimogeno, tra una granioa di bacchè, prionetta, voline carreghe, idranti ed elicotteri, le fin a brugge un pa' di camionette, che pias mortale, l'angaposenta vasca de De Ferrari, se senti un urlo, che paivo venisse d'ossè, carica, o leo Beppe, dico Garibaldi, che sa tanto suido un monumento a cavallo, sciabola sguainata, o la guidola irresistibile carica dei centomila de De Ferrari, ecco Balilla, che scappò dai municipio senza un pertuso, intu permesso serrale, ecco dicevo, Giambattista Perasso, vulgo Balilla, sdoppiarsi in tena miriade de maggetti a righe, che all'assummerso i fascisti, intendi l'ifio de prionè, ed il governo demonio fascista di Tambroni, defunse a De Ferrari in tenera età, una prece, ecco la seia, l'è nata nuova canzone, a canzone d'o treintasugno, Cadiz e Cauchy. L'è mo' vinta a bataggia, l'è mo' vinta de Ferrari, i fascisti qui compari, l'è mo' missi a prionè, venivam quattra a quattro, com i trecungo pacu, venivam d'alto, com i trecungo ceppu, ma poi l'ario Balilla, elisato a cintilla, valanghe de prionè, che le mazutere, e am venu' i pe cao congresso, i fascisti con Basile, e in scape cu muro pesto, e non li turniam mai ciuve, ai fascisti di Tambroni, quattro calci nei prognoni, quattro caci in tupane, che ne fa' mai ciuve, venivam quattra a quattro, com i trecungo pacu, venivam d'alto, com i trecungo ceppu, ma poi l'ario Balilla, elisato a cintilla, valanghe de prionè, che le mazutere, e mo' vinta a bataggia, e mo' vinta de Ferrari, i fascisti cui compari, le momissi a prionè. Grazie